Mi spegnevo ogni volta che dovevo parlare, se no non capivo.